Minun nimi on Triin Tramberg ja mina olen PÖFFi programmi koordinaator. Mina soovitan vaadata filmi Hirm, režissöör Damien O'Toole. See on üks suur meistriteos sõjafilm, mis räägib noorest kunstnikuhingelisest Gabrielist, kes läheb sõtta, mitte teades, mis teda ees ootab. See on pildiline meistriteos, kus iga kaader on just kui poeetiline sõnum ja näitab hirmu erinevaid tahke. Sõjafilme on tehtud aastakümneid, seega on natukene raske üllatada vaatajad uue lähenemisega, aga õnneks antud film on sellega väga hästi hakkama saanud ja vaataja kindlasti naudib igat sekundit.